Salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Marilah kita menterokai Matius bab 7 ayat 15 sampai 20. Genap pasti sifat sebenar kemunculan nabi-nabi palsu. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami amat memerlukan menggurakai firman. Semoga firman Tuhan menjadi cahaya menerangi hati kami dan juga bantu kami mengusir semua kegelapan. Oh Tuhan Bapa di surga, bantulah kami mengetahui kepentingan untuk kami menggenapasti apa yang kami terima adalah kebenaran yang benar, ajaran yang benar, dan bantulah kami tahu apakah perangai yang perlu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, kami akan meneruskan untuk menterokai bahagian B, hak tigar, untuk khobar yang ke-32, John Wesley yang pandu kami untuk menghuraikan dalam Matius bab 7 ayat 15 sampai 20. Sekarang marilah kita rujuk kepada firman Tuhan. Matius bab 7 ayat 15 sampai ke 20. Berhati-hatilah terhadap nabi-nabi palsu. Mereka datang kepada kamu dengan menyamar sebagai domba. Tetapi sebenarnya mereka adalah serigala yang buas. Dari buah-buah yang kamu akan mengenal mereka. Dapatkah orang memetik buah anggur dari semak duri atau buah ara dari rumput duri? Demikian juga setiap pohon yang baik menghasilkan buah yang baik. Sedangkan pohon yang tidak baik menghasilkan buah yang tidak baik. Pokok yang baik tidak boleh menghasilkan buah yang buruk. Dan pokok yang buruk tidak boleh menghasilkan buah yang baik. Setiap pokok yang tidak menghasilkan buah yang baik ditebang dan dibuang ke dalam api. Oleh itu, dengan buah mereka, kamu akan mengenali mereka. Saudara-saudari, perkara-perkara utama untuk mentimbangkan tentang nabi palsu, di mana dalam Khotbah 32 John Wesley dalam pengenalan dia memperingatkan kita begitu penting sekali untuk kita memberi perhatian kepada nabi palsu seperti yang diuraikan dalam Injil bab 7 ayat 15 sampai ke 20. Dan selepas itu kita ada 3 hari. Pada hari pertama selain daripada pengenalan kita juga mengenal siapakah nabi-nabi palsu. Dan pada hari kedua kita lihat apakah sebenarnya nabi palsu yang akan tunjuk. Yang ketiga, bagaimana kita dapat mengetahui sifat sebenar nabi palsu. Dan pada hari ini kita akan lebih lanjut kepada pandangan yang ketiga. Saudara-saudari mendengar nabi-nabi palsu. Walaupun Yesus mengenal pasti mereka sebagai nabi-nabi palsu melalui peranan. Mereka pandai cakap tapi tidak pandai buat. Mereka ada ajaran yang banyak tapi mereka sendiri tidak buat. Adakala mereka tahu secara dalam lapisan, dalam luaran tapi tidak ada perubahan dalam hati dan jiwa. Yesus kata masih menasihati pengikutnya untuk mendengar ajaran mereka. Melalui buah-buah mereka, murid-muridnya mengenali kemunafikan mereka. Kemunafikan maksudnya dia pandai cakap dan tidak pandai buat. Macam pandai rok lakong saja. Namun dia tidak melarang mereka daripada mendengar mereka. Saudara-saudari, perintah untuk mendengar dengan kebijaksanaan adalah ajaran Yesus. Yesus Kudus pada dasarnya memberitahu mereka, yaitu pengikut dia, pengikut kepada ajaran ataupun guru-guru Nabi palsu ini untuk membuat demikian. Dengan berkata, oleh itu apa saja yang mereka suruh kamu perhatikan. Perhatikan dan lakukannya. Lah, tanpa mendengar, mereka tidak dapat mengenal apa yang sedang diajarkan. Kalau kamu kata, janganlah dengar apa-apa yang yang diajar oleh Nabi palsu, maka kamu tidak dapat tahu apakah sebenarnya dia ajar dan tidak boleh kamu kata dia adalah ajaran yang daripada salah ada Nabi palsu. Di sini Tuhan kita memberi arahan yang jelas, yaitu kita mendengar nabi-nabi palsu dengan kebijaksanaan. Maksudnya, kita perlu dengar, kita perlu faham, kita perlu genap pasti itu ke ajaran betul. Ataupun itu ajaran sesat, salah. Kalau ajaran betul, tapi dia punya contoh kehidupan tidak betul, mereka memunafikan diri sendiri, itu jangan kita ikut dia punya contoh, kelakuan, tuturan, dia pernah perangai, tetapi ajaran itu betul, kita perlu pilihlah sebab bahagian yang dia betul.
dan kita ikut ajaran yang betul. Penjelasan tentang mendengar. Ada yang mungkin berpendapat bahwa Yesus hanya bermaksud untuk mereka mendengar apabila mereka membaca kitab suci kepada jemaat. Walau bagaimanapun mereka sering menjelaskan kitab suci juga. Selain daripada membaca ayat itu daripada Alkitab memang kita dengar. Tetapi adakah itu penjelasan penghuraian itu adalah betul? Maka di sini kata mereka sering menjelaskan, Nabi palsu juga menjelaskan kitab suci juga, dan tidak ada cadangan bahwa mereka harus mengabaikan ajaran ini. Kalau huraian penjelasan yang diberikan adalah betul, patut kita menerima dan bukan abaikan. Segala sesuatu yang mereka suruh kamu perhatikan, mentorak batasan seterusnya. Kalau segala sesuatu yang mereka suruh kamu perhatikan. Maksudnya Yesus Kristus mau mereka belajar untuk tahu apakah sebenarnya mereka buat. Apabila mereka membuat sesuatu yang tidak betul, jangan ikut dia punya contoh. Tapi ajaran yang betul kita terima, bukan batas, bukan tolak. Jadi saudara-saudari, seterusnya peranan Nabi palsu dalam sakramen. Ke dalam sakramen yang Yesus Kudus tetapkan dalam perjanjian baru, ada partisi dan juga perjamuan kudus. Apabila nabi-nabi palsu itu diberi kepercayaan untuk mengendalikan sakramen-sakramen ini, menolak untuk mendengar mereka secara berkesan akan memutuskan orang ramai daripada mengikut ordina-ordina ataupun sakramen-sakramen Tuhan yang ditetapkan. Walau bagaimanapun, kita tidak boleh membenarkan ini kerana kuasa sakramen itu tidak terletak pada kebenaran orang yang mengenalikannya, tetapi pada kesetiaan, kebesaran, dan kebaikan Tuhan yang menemui kita dalam cara-cara yang telah Yesus Kristus tetap. Misal kata, dalam partisi. Apabila Tuhan Yesus mentetapkan partisi, dia mahukan kita dipatis dalam nama Tuhan Tritunggal. Dan kita dipatis dalam nama Tritunggal, kita tahu kita adalah anak Tuhan. Kita sudah memberi saksi. Kita sudah menturut kepada perintah amanah yang Yesus Kristus uniai. Tambahan lagi, kalau jamuan kudus, kita menerima wine dan juga roti itu menunjukkan, melambangkan badan Yesus Kristus yang dikobarkan dan darah yang dicurahkan. Apabila kita menerima dengan hati yang penuh dengan syukur, daupat, apabila kita menimpa balik sebagaimana Kristus pernah berkorban untuk kami, kita terima dengan penuh dengan kesyukuran dan pertaubatan. Nah, apabila kita menerima dengan hati, kita mau menjumpai Kristus, bersatu dalam Yesus. Dan kita berpercaya pada satu hari, kita akan berjumpa dengan Kristus dalam surga yang baru dan bumi yang baru. Saudara-saudari, dengan inilah kita menerima rahmat Tuhan melalui saluran rahmat Tuhan. Saudara-saudari, berkat Tuhan melalui Nabi palsu. Atas sebab ini, John Wesley ragu-ragu untuk berkata jangan dengar sama sekali kepada nabi-nabi yang palsu. Maka mereka yang mungkin terkutuk, Tuhan masih dapat memperhatikan kita. Roti yang mereka percayakan masih merupakan persekutuan tubuh Kristus. Cawan yang mereka tawarkan adalah persekutuan darah Kristus. Ini tadi saya sudah terangkan. Untuk zaman kudus, itu tetap adalah satu fungsi yang membantu kita memfokus dalam perkorbanan dan keselamatan Yesus Kristus. Dengan ini, janganlah kita ragu-ragu untuk berkata jangan dengar sama sekali dengan nabi-nabi palsu, khasnya dalam perkara sakramen. Bahkan melalui mereka yang mungkin terkutuk, Tuhan masih dapat memberkati kita. Roti yang dipecahkan, melupakan tubuh Kristus Yesus dikorbankan. Dan ini juga adalah peluang untuk kita bersekutu dengan Kristus Yesus. Cawan yang mereka tawarkan adalah persekutuan darah Kristus, di mana Yesus Kristus sudah mencurahkan darahnya di atas salib. Apabila kita terima dengan penuh dengan syukur dan pendapatan, iman dan pengharapan, dan kasih dalam Kristus Yesus. Saudara-saudari, marilah kita mencari bimbingan Tuhan. Oleh itu, saya menasihat ada dalam kes-kes tertentu. Saudara-saudari, marilah kita cari bimbingan Tuhan melalui doa. Mungkin kes kamu adalah istimewa untuk menghadapi nabi palsu. Bertindak mengikut apa yang terbaik untuk kesejahteraan rohani Anda. Dan juga tahu ada kebijaksanaan dan kekhidmatan untuk mengembalikan semua orang balik kepada Tuhan, termasuk nabi yang palsu.
Nasihat tentang penghakiman. Elakkan penghakiman yang terburu-buru dan jangan terlalu cepat melambarkan seseorang sebagai nabi yang palsu. Itu sangat bahaya. Kalau kamu sudah buat penghakiman yang salah, mungkin akan mencedera orang tersebut. Kalau dia betul-betul salah, kita perlu ada kehikmatan dan kelembutan hati dan perangai untuk mengembalikan. Setelah berfikir dan yakin bahwa mereka mengutarakan jiwa Anda, berhenti secara senyap dan dengar mereka yang mengangkat Anda. Saudara-saudari, kita perlu dengar siapa yang ajar yang boleh mengangkat kejiwa rohani kamu, siapa yang akan membinasakan jiwa rohani kamu. Kalau yang membinasakan jiwa rohani kamu, kamu henti mendengar dan kamu juga ada kehikmatan dan doa untuk perkara ini. Dan kalau kita ada peluang, kalau Tuhan mengizinkan, kita perlu menasihatkan. Jika setelah berfikir Anda yakin bahwa mendengar mereka mengutarakan jiwa Anda, berhenti secara senyap dan dengarlah mereka yang boleh membantu kamu dalam kehidupan kerohanian. Jika bagaimanapun kata-kata mereka tidak membahagiakan Anda boleh terus mendengar, tetapi berhati-hati bagaimana Anda mendengar dan mendekati ajaran mereka dengan berhati-hati. Berwaspadalah agar Anda tidak terjatuh dalam pertipuan dan pertipuan itu menuju kamu ke binasaan. Mereka sering mencampurkan kebenaran dengan kepalsuan. Inilah yang paling sukar. Kebohongan yang sentiasa itu memang ada unsur yang benar dan unsur yang tidak benar. Jadi Anda mesti mendengar dengan kebijaksanaan dan berdoa kepada Tuhan. Tuhan adalah sumber kebijaksanaan yang sejati. Bandingkanlah segala yang Anda dengar dengan kitab suci. Maka adalah sangat penting untuk kita memfasir, mengetahui ajaran kitab suci secara keseluruhan. Supaya kebahagiaan yang diajar boleh dirujuk kepada keseluruhan. Kalau itu bukanlah ajaran keseluruhan yang konsisten dalam kitab suci, maka kita perlulah kita tidak terima. Jangan terima apa-apa tanpa mengujinya. Kita perlu menguji. Menolak pencanggahan dengan kitab suci. Tolak apa-apa yang menjangka dengan ajaran keseluruhan kitab suci. Terutamanya jika ia membentangkan cara keselamatan yang berbeza daripada yang telah digariskan oleh Tuhan. Sekarang saya fikir dalam zaman ini, bukan saya fikir, saya mentempati. Sejak saya di gereja sepanjang 40 tahun ini, saya memperdapati ada kala ajaran keselamatan itu terlalu nipis. Mereka kata kamu kalau ikut doa bacaan orang dosa, kamu akan diselamatkan. Sebenarnya doa bacaan mungkin hanya satu tunjukkan benih Injil yang ada dalam hati kamu. Dan kamu perlu masal biar di benih ini bertubur berterusan sepanjang jiwa sampai Roh Kudus bersama dengan hati kamu boleh memanggil Tuhan sebagai Allah Bapa kamu dan kamu mendapati kamu ada kedapatan yang sejati, iman Yesus Kristus yang betul, ada kebenaran dan doktrin yang betul. Yesus Kristus bukan saja bayang tetapi adalah Tuhan sebenar dan juga manusia yang sepenuh. Ilahi sepenuhnya, kemanusiaan sepenuhnya. Datang ke dunia untuk menyelamatkan kita. Saudara-saudari, kita perlu ada masal untuk menguji sama ada kita ada kasih yang sejati. Adakah kita tentang orang yang tentang akan kita ataupun kita kasihi orang yang sangat jahat untuk kita sebab kita anak Allah. Kalau kita agera sendiri adalah anak Allah, dalam Tuhan adalah kasih dan anak Tuhan tidak mempunyai kekasih. Tidak ada pengharapan yang sejati dalam Tuhan Yesus. 1 Yohanes adalah satu buku yang membantu kita untuk mengenal pasti sama ada kita sudah dilahirkan semula oleh Roh Kudus. Saudara-saudari memenangi nabi-nabi palsu. Akhirnya saya menunjukkan kata-kata ini kepada nabi-nabi palsu secara langsung. Wahai nabi-nabi palsu, dengarlah firman Tuhan. Pelapar lama kamu akan berkata dalam nama Tuhan. Mengatakan Tuhan telah berfirman. Sedangkan dia tidak berfirman. Berapa lama lagi Anda akan memutarbalikan kebenaran. Memanggil kegelapan menjadi sebagai cahaya. Dan cahaya sebagai kegelapan. Berapa lama lagi Anda akan membimbing jiwa-jiwa ke arah kebinasaan
sambil mentakwa membimbing mereka kepada Tuhan. Celakalah kami. Hai pembantu-pembantu muda, kamu menutup pintu-pintu surga kepada orang. Kamu sendiri tidak masuk dan tidak membenarkan orang lain berbuat demikian. Mereka berusaha untuk memasuki pintu yang sempit. Kamu pula torak ke arah jalan yang lembab. Saudara saya sebagai pengikut Yesus, seorang yang ada iman yang sejati dalam Yesus, kita rela untuk masuk ke pintu yang sempit. Memikul salib yang dikurniai oleh Yesus. Hidup walaupun ada dihina, disesak, tetapi berbahagia dalam Yesus. Saudara-saudari, tetapi orang nabi yang palsu ajar kita. Ajaran Yesus bukan ini macam memutar balikkan kebenaran Tuhan. Mereka yang mula lapar dan dahaga akan kebenaran dan amaran supaya jangan terlalu benar. Dengan demikian Anda menyebabkan mereka tersandung di ambang pintu dan jatuh. Tidak akan bangkit lagi. Apakah keuntungan bagi Anda dalam kehancuran mereka? Di manakah kebijaksanaan Anda? Adakah Anda telah menipu orang lain begitu lama sehingga kini Anda telah menipu diri sendiri? Siapakah yang memanggil Anda untuk mengajar jalan yang tidak Anda tahu? Adakah Anda Adakah Anda begitu terdedah kepada delusi yang kuat sehingga Anda kini mempercayai pemohongan Anda diri sendiri? Adakah Anda benar-benar percaya bahawa Tuhan telah mengutus Anda, bahwa Anda adalah utusannya? Semoga Tuhan menyentuh hati kita menjadi seorang pengikut Yesus Kristus yang sejati. Dan kalau kita guru gereja, guru rohani, pastor-pastor, reverend-reverend, kita diutus sebagai juru cakap Tuhan, biarlah kita elakkan diri daripada kemunafikan dan kita juga pastikan ajaran kita pastinya dalam perkara keselamatan kita ajar dengan mengikut Alkitab secara keseluruhan dan bukan petik satu dua bahagian saja. Semoga Tuhan memberkatimu dan memberi kekuatan kepadamu untuk menurut kepada firman Tuhan dan biarlah kita bahagia dengan Yesus Kristus dalam kerajaan surga yang diberkati oleh Tuhan. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa untuk memujimu. Sebab Tuhan adalah baik untuk membawa kami ke dalam pangkuan Bapa Allah. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan juga mengkurniai kamu kehidupan yang bahagia adalah Yesus Kristus. Kita jumpa lagi.